basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Aiban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Aiban Lemai saritu ari 1, 22 hari bulan 5. Begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Aiban enggau berita tu. Penanggul pengawa puang nyadi kepala pengajar ba sekolah-sekolah di menua tu deka dibai ngagai Menteri Pelajar enda lama lagi. Menteri Pelajar Inovasi enggau Pemansang Bakat madah ke isu tu diangkat sepengudah Opis Menteri Pelajar ti ngeletak atur baru ti ngujung ke pengawa nganti bala kepala pengajar nyadi lubah. Dr. Roland madah sebedau tu Opis Pelajar Menua Sarawak bisik kuasa madu ke bala pengajar nyadi kepala pengajar. Penerang ari Opis Pelajar Menua Sarawak madah ke atur ti diletak kena ngisi pengawa nyadi kepala pengajar ianya sidak tu patut bisik sertifikat kelayakan profesional kebangsaan buat bagi perkara kepimpinan eksekutif ti semina oleh diberi Institut Aminuddin Baki. Bak pengawak nyimpul jurai ke Opis Menteri ba Awam Dun, Datuk Roland madah ke sekolah ti terkerugak ketegal pengawaknya ke agi puang ianya sekolah ba pelilih Menua Daro. Tu nyengkawum SK Penasu, SK Nanga Semah, ngau SK Batang Lasa, SMK Toh Puan Datuk Patinggi Hajah Normah ngau SMK Jalai Oya Sibu. Opis Menteri Komunikasi ngau Digital nengah Opis Ekonomi Digital Malaysia MDEC menyediakan program e-usahawan ngau tuju kena numbuh ke budaya ti inklusif agi lebuh berkena ke teknologi digital. Sapit Menteri Komunikasi ngau Digital Teo Nie Ching madah ke programnya megak kena nyukung pengawak ngemansang ke pengelandik orang dagang digital kelebih lagi bak bidang marketing digital ngau e-dagang. Ia madah program e-usahawan menyediakan mayuh macam latih kena ngangkat ke pengelandik ngena digital. Ti dipejalai ke ngena cara online ngau betungak mua ngagai ura dagang miat di serata Malaysia. Teo madah ke MDEC menyediakan sekedak modul latih program e-usahawan kenyawari tahun 2015 nyengkaum e-usahawan fundamental ti merik latih nyerangkum pengurusan dagang, orang dagang digital ngau marketing digital. Ia madah berengkah hari tahun tu, latih e-usahawan modular ditumbuh kena nyedia ke latih ti siliak pasal pengurusan, pemasaran ngau ngena teknologi digital baka strategi model dagang ngemansang ke kandungan kreatif ngena platform media sosial ngau pengurusan platform e-dagang. Pengawak ngajar anak patut dilempai begulai sama ngau apa indai tau ke penyaga bak rumah serta bala pengajar bak sekolah. Sapit Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal Datuk Majang Renggi madah tu dikena nentu ke raban nembiak uliah ngemansang ke menua ngau nyulut agi dudi hari ila. Ia madah bala paindai ngau penyaga patut nguluk program tau ke aktiviti ke bisik diatur sekolah, nur mandiang ke peminta, pemansang akademik serta kokurikulum bala anak bak sekolah. Tanggungjawab untuk menentukan kejayaan anak-anak tidak sepatutnya kita sandarkan atas bahu pihak sekolah semata-mata. Tetapi ianya adalah tugas yang perlu digalas bersama. Hal ini kerana kita perlu menyedari bahawa asas utama kejayaan anak-anak sebenarnya bermula dari rumah. Sebagai ibu bapa, kitalah yang akan menentukan sama ada anak-anak kita terdidik dan semai dengan nilai-nilai murni untuk hari muka kelak. Datuk Majang Renggi maksud ke Jakutu lebuh tik berjadi awam besai gerempuang apa indai ngau pengajar PIBG Sekolah SK Kedurung. Ngenang penanggul rama ngau isu gian dadah bak nembiak sekolah. Ia madah ke apa indai ngau penyaga patut berhati ke pengawak anak sidak di rumah. Datuk Majang madah tu dikena nyeliah anak sidak ritik terpejuh ngau pengawak tik tau ngerusak penghidup sidak dudi ari ila. Opis Menteri Pengerai sedia mantai ke perambu undang-undang RUU nyaga produk insap ke pengerai mensia mayuh ngau undang-undang berkaul ngau rebak baru ngetu ke insap ba awam kedua penggal kedua Parlimen ke-15. Penyanding penemu Menteri Pengerai Dr. Helmi Haja Maidin madah ke RUU nya berguna benar kena nyaga pengerai raban nembiak. Dr. Helmi madah tu nyerangkum dua batang perkara, ianya nyaga produk insap nyengkawum insap elektronik tau ke vape serta berjalai ke undang-undang rebak baru ngetu ke insap. Ia madah undang-undang rebak baru ngetu ke insap semina dikena nagang orang meli ngau nguna lalu tagang nyimpan tau ke ngembuan insap tau ke vape. deka diletak nitihka atur ke diletak Komiti Pilihan Khas Parlimen. Dr. Helmi madah ke undang-undang nya dipejalaika ba sida ke ada kena 1 bulan 1 tahun 2007, ianya berumur 16 tahun. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud nguluk pengerami nyambut hari pengadaya ke-87 tahun di Kuching demalam. Penataya enggau binia Toh Puan Datuk Patinggi Raghad Kurdi Taib pukul 8.30 malam disambut Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg enggau binia. Pengeraminya dipenyadi enggau jaku khas hari dua sapit Kepala Menteri ke dulu subak. Ianya Datuk Patinggi Tan Sri Dr. George Chan Hong Nam enggau Datuk Patinggi Tan Sri Alfred Jabu Numpang. Seduai ti sama berjalai ke pengawal politik enggau Tuai Pemegai Menua, madah ke Tun Pehin Sri Abdul Taib siku Tuai ti komited ngemansang ke Sarawak ke dulu subak di Kumbai Menua ti nadai pemansang nyentuk ke nyadi sebuah menua ti moden. Tan Sri Dr. George Chan madah ke Tuai Pemegai Menua Sarawak ukai semina mujur ngemansang ke menua tu ba mayuh macam pengawak tang mega mujur numbuh ke penyerakup ti tegap antara rakyat ari pupu raban bangsa. Berebak ngonya, Tan Sri Alfred Jabu ngarap ke sosioekonomi enggau politik ti tegap ke udah ditumbuh Tun Pehin Sri Taib enggau bala tuai ke bukai bas pemanjai 33 tahun ia nyadi Kepala Menteri deka majak di Tan Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari serta bala tuai ke diatu ngambi Sarawak mansang agi. Ngena ngepan asal ti pemaduk mayuh ba siti pengerami ngau depasuk raban bangsa asal ke pemaduk mayuh ba pengawak mandang ke main asal berserimbai ngau program Minggu Penyerakup Tikas Bangsa 2023 di Kuching mujur dipasuk ke ba Malaysia Book of Records MBOR. Sijil pengiktirafan pengawaknya disuak ke penganalisis penyelidikan MBOR Siti Nurhani Muhammad Noh ngagai Menteri Penyerakup Bangsa Dato' Aaron Ago Dagang. Ngena pakaian bangsa asal ke pemaduk mayuh tu dipasuk bala nembiak prasekolah, nembiak sekolah, pelajar ari Palan Pelajar Tinggi, komuniti kawasan rukun tetangga ngau mayuh bengkah agensi ti mandang ke pakaian bangsa asal Sidempu. Berebak anggonya raban bangsa asal ti mantai ke adat, main asal ngau seni Sidempu, megak dipasuk raban bangsa Melayu, Melanau, Kayan, Kenyah, Iban, Cina, Lun Bawang, Kedayan, India, Bugis ngau raban bangsa kebukai. Penyampau sidak ke masuk pengawaknya ngayan ke kaul, pengelantang ngau penyerakup antara rakyat Malaysia, tindak ngira bangsa ngau jalai pengarapnya meruan tegap. Dalam tempoh 3 hari, Polis Sarawak mujur munas ke 3 sindiket dadah di Menuatok ti berega lebih RM678,000. Komisioner Polis Sarawak, Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri madah ke operasi ke dipejalai serta bak 3 bengkah palan di Kuching Ngau Miri tu mujur nangkap 6 ikut orang nyengkawam siku induk. Datuk Muhammad Azman madah sidak ke ditangkapnya berumur antara 22 ngagai 39 tahun. Beroperasi nyerbu di Kuching kena malam hari 6 tu tadi. Polis sudah ngetan ke siku induk ba airport Kuching urung pukul 11 malam. Lebuh ke ditasat berinduk ke berumur 31 tahunnya, polis mujur nemu 10 kilogram dadah bangsa syabu ngau 2.7 gram ketamin. Kita punya intelligence masih itu. Berapa lama dah mengintip ya? Kita dah dalam masa 3 bulan kita membuat apa tu intelligence kita. Datuk Muhammad Azman madah ke penyampau barang ke derampasnya di Pelabak Berga RM371,286. Berebak nggonyak buat 2 operasi di Miri, polis udah nyerbu palan pemerindang ngimbai Jalai Kalendra ngau bak Bandar Baru Permyjaya kena hari 5 tu tadi. Mayuh macam bangsa dadah udah dirampas bak operasinya nyengkaum pil Eramin 5, ketamin, pil ekstasi ngau campuran serbu ekstasi. Berjaku bas bengkah awam pengarang berita, Datuk Muhammad Azman madah ngau pemujurnya ia percaya polis sudah mutus ke stok dadah ngagai lebih 75,000 ikut orang gian dadah di serata Sarawak. Kes tu dekat depan siap ni tiap ke Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Agensi Penerit Adat Maritim Malaysia APMM Zon Maritim Tanjung Manis udah ngetan ke sebuah bot tunda ngau sebuah tungkang timat pasir kira 6.6 batu nautikari barat laut Nanga Belawai kemari. Direktur Zon Maritim Tanjung Manis, Komander Maritim Gilbert Tinggak Numpang madah ke bot tunda ngau tungkangnya di tan urung pukul 3.15 minit lemai. Komander Maritim Gilbert madah maya aset APMM benung bejalai ke operasi nginau urung pukul 2 ngalih hari. Sida tetemuka sebuah bot tunda enggau tungkang mai pasir ti ka sangkai. Asil ke diperesa, bot nya dikemudi 9 iku kelasik. Nyengkaum juragan ti beumur antara 23 nyentuk ke 42 taun. Semua sida nya bisi dokumen pengelala diri ti sah. Bot ti bekejang ari penyangkai kapal Kelang nya benung digaga ketegal bisi jai ba enjin lalu patut ngetu ke tebing sungai. Bot tunda nya ditan ketegal mayuh macham penyalah nitihka Ordinan Perkapalan Saudagar 1952 iya nya ketegal nadai nikika bendera Malaysia sereta sebarang tanda ba tiang lebuh deka sangkai. Tegal nya semua kelasik enggau juragan udah dibai ngagai jeti Terminal Tanjung Manis ngambika dipansik nitihka Ordinan Perkapalan Saudagar 1952. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke lemai tu. Tentuka penerang enggau berita ti amat semina ba portal berita.rtm.gov.my. Enggau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.